Glava druga. Trubite u trubu na Sionu i vičite na svetoj gori mojoj, neka drkću svi stanovnici zemaljski, jer ide dan gospodnji, jer je blizu. Dan kada je mrak i tama, dan kada je oblak i magla. Kako se zora razastire povrh gore, tako ide narod velik i silan, kako ga nije bilo otkad je vijeka, niti će ga poslije kada biti od koljena do koljena. Pred njim proždire oganj, a za njim pali plamen. Zemlja je pred njim kao vrt edenski, a za njim pustinja pusta, ništa neće uteći od njega. Na očima su kao konji i trčaće kao konjici. Skakaće povrh gora topčući kao kola, preskakujući kao plamen ognjeni koji sažiže strnjiku, kao silan narod spreman za boj. Pred njim će se prepadati narodi, svako će lice pocrnjeti. Oni će trčati kao junaci, kao vojnici skakaće na zid i svaki će ići svojim putem, niti će odstupati sa svoje staze. I jedan drugoga neće tiskati, svaki će ići svojim putem i na mačeve navirući neće se raniti. Po gradu će hoditi, po zidovima će trčati, u kuće će se peti, ulazit će kroz prozore kao lupež. Pred njima će se zemlja tresti, nebesa će se pokolebati, sunce će i mjesec pomrknuti i zvijezde će ustegnuti svjetlost svoju. A Gospod će pustiti glas svoj pred vojskom svojom, jer će okol njegov biti velik, jer će biti silan onaj koji će izvršiti volju njegovu. Jer će dan gospodnji biti velik i vrlo strašan, i ko će ga podnijeti? Zato još govori Gospod, obratite se k meni svim srcem svojim i posteći i plačući i tužeći. I razderite srca svoja, a ne haljine svoje, i obratite se ka Gospodu Bogu svojemu, jer je milostiv i žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem i kaje se odazla. Ko zna neće li se povratiti i raskajati se i ostaviti iza toga blagoslov, dar i naljev za Gospoda Boga vašega. Trubite u trubu na Sionu, naredite post, proglasite svetkovinu. Saberite narod, osvetite sabor, skupite starce, saberite i djecu, i koja sisaju. Ženik neka iziđe iz svoje klijeti i nevjesta iz ložnice svoje. Između trijema i oltara neka plaču svećenici sluge gospodnje i neka reku, prosti gospode narodu svojemu i ne daj našljedstva svojega pod sramotu da njim obladaju narodi. Zašto da reku u narodima gdje im je Bog? I Gospod će revnovati za zemlju svoju i požalit će narod svoj. I Gospod će odgovoriti i reći će svome narodu, evo, ja ću vam poslati žita i vina i ulja, i bit ćete ga siti i neću vas više dati pod sramotu među narodima. Jer ću udaljiti od vas jeverca i odagnati ga u zemlju suhu i pustu, prednju četu njegovu u istočno more, a zadnju u more zapadno. I podignuće se smrad njegov, i truhleš će se njegov podignuti, pošto učini velike stvari. Ne boj se, zemljo, raduj se i veseli se, jer će Gospod učiniti velike stvari. Ne bojte se, zvijeri poljske, jer će se zelenjeti pasišta u pustinji i drveta će nositi rod svoj, smokva će i loza vinova davati silu svoju. I vi, sinovi sionski, radujte se i veselite se u Gospodu Bogu svojemu, jer će vam dati dašt na vrijeme i spustit će vam dašt rani i pozni na vrijeme. I gumna će se napuniti žita i kace će se prelijevati vinom i uljem. I naknadit ću vam godine koje izjede skakavac, hrušt i crv i gusjenica, velika vojska moja koju slah na vas. I ješćete izobila i bit ćete siti i hvalit ćete ime Gospoda Boga svojega koji učini s vama čudesa i narod moj neće se posramiti dovijeka. I poznaćete da sam ja usred Izraela i da sam ja Gospod Bog vaš i da nema drugoga i narod moj neće se posramiti dovijeka. I poslije ću izliti duh svoj na svako tijelo i proricaše sinovi vaši i kćeri vaše, starci će vaši sanjati sne i mladići će vaši viđati utvare. I na sluge ću i na sluškinje u one dane izliti duh svoj. I učinit ću čudesa na nebu i na zemlji, krv i oganj i pušenje dima. Sunce će se pretvoriti u tamu i mjesec u krv, prije nego dođe veliki i strašni dan gospodnji. I svaki koji prizove ime gospodnje, spas će se. Jer će na gori Sionu i u Jeruzalemu biti spasenje, kao što je rekao Gospod, i u ostatku koji pozove gospod.